Aeroportu no Navegasaun Aéreu Timor-Leste servisu hamutuk ho Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu hodi hala'o teste bolsa estudu ba timoroan hala'o estudu iha Indonézia. Informa Prezidente Konsellu Administrasaun Aeroportu no Navegasaun Aéreu Timor-Leste, Romualdo da Silva, ba jornalista iha salaun Ministériu Transporte Komunikasaun Caicoli, Kuarta ne'e hateten, ohin estudante na'in 52 partisipa iha teste. Servisu hamutuk ho FDCA, hahú husi loke aplikasaun ba bolseiru sira, no mós halo selesaun dokumentus, ami servisu hamutuk ho FDCA mak halo, forma ekipa hodi halo, i no mós to'o ohin loron halo ezame ne'e, halo teste ne'e. Hahú ohin dehan katak to'o ona katak komesa husi 167 pessoas mak apply, depois ekipa ne'e halo evaluasaun ou selesaun, hetan 56 maka selesionadu, i no mós ohin tuir ezame ne'e 52 pessoas, kuatru la marka prezensa. Ho ida-ne'e mak sira hahú halo teste ne'e. I teste ne'e mós ohin sei halo, ohin kedas sei fó sai rezultadu, no mós ohin kedas sei halo entrevista, rezultadu ba finál ohin tenke hatene kedas. Tanba ekipa ne'e mai loron haat. Nia hateten, ema na'in 167 konkorre iha vaga ne'e, maibé iha selesaun ema 56 mak selesionadu, no ohin tuir ezame, maibé iha na'in haat la prezensa. Iha fatin hanesan, Diretór Ezekutivu Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, Júlia Parício hateten, programa ne'e husi ANATL, maibé tanba fundu mai husi FDHC, tanba ne'e sira servisu hamutuk hodi garante transparénsia. Jacinta Sequeira, STL News.